Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Jackson Kro akidney hini ta kahenodak pen ajoksi kachelangji aphan Karbi Anglong Autonomous Council kejapon CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong arat aphan akerap kachohang. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Chokihola along kesungdet inut Karbi ariso Thare Jackson Kro lapen kedor apet atum pen kerap kachohang. Atheke Bangalore arongsopi along sai kachoklemdunbom ariso menmen kidney akeso kacholonglok pen avi setame kaheno dodunkok ajok tongsekot pen ajirpo atum Nanjapapu Private Hospital alongsi pondetlo. Lapen se sitame langponbomlo. Tebon sita isi kethedung akesung abangke tangka kadure ajoklo. Lasi local MAC Pavitra Rongpi, Nilip MAC lapen man kangtuinei CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan nerapvek tha pusi alanglitum pen choningrilo. Lapen kesodet abangphu alanglike jangrenglo, api apo atum setame avelo. Lasi alanglitum pen kethanpon atengke keso jongsi asap memuchotlote hem chevandetpo pusi nangpachinidun. Lapen kevangji aphan flight aticket aphan setame tangka ave. Alanglitum kechobirti atangka an setame ikponlaplo. Lasi nerapvek tha pusi choningripon. Lapen Karbi Anglong arat aphan setame ningme ningdo pen kacherapdunji aphansi Women Justice atum pen choningripon. Lapen EM Surjya Rongphar lapen MAC Pavitra Rongpi aphan setame choningripon. Nilip MAC Pavitra Rongpi alanglike cherapdunlo. Tebon setame ako kacherapdunthuji aphansi Karbi Anglong Women Justice Forum Bokajan Branch atum pen choningripon. Lasi angton pen alam Karbi Anglong Women Justice Forum Bokajan Branch atum pen le arjuponlonang. Ningme ningdo pen kacherapdunji aning kehang atum an lahelo GPay number lapen phone number 7002731031 lapen account number 073710400125543. IFSC code number BKL0000737. IRBI bank account holder Mister Mindar Kro. Nilip pen Arvan Teron report, Karbi Anglong News Channel. Kardom aphrangsi media ik atum aphan sitame akero pilo, pini nelitum labangso news channel pen Karbi Anglong arat aphan kachoningriji pu alamthe aphuthaksi jasemet nelitum nanglitum aphan nangchophalo, lasi nelitum kesung kedet angbong along nelitum aphan pini rat along sitame nelitum aphan kerap kedo kelongji lapen kachinghon muso kesodet apharman aphansi nelitum labangso news channel pen nangchoningrilo. Neli muso kesodet abangphu amen ke Jackson Kro, alangli rong ke Moikro arong, Nilip keparlo. Lasi kedamtang penang an arni ding pen alangli labangso pirthe pen heloving adim kachongdat amen pensi damlo. Lasi lasoso ke api ta avelo, apo ta avelo, alanglitum puriyar apisar atum pensi kepathe pedingsi lasoso chongdat adim damlo. Sitame pini arni alangli kopai kelangno pen ajok labangso keso, thedung akeso longlok pen ajok nelitum sitame cherap chetodun thekthe seta ningduklo. Lasi cherap chetodun thekthe sitame Karbi Anglong arat kethe keding atum aphan jasemet nelitum asar Doctor Tuliram Ronghang sir lapen Nilip keparlo MAC sir, MAC sir ke kedamtang sitame lasoso keso apharman along cherapdunlo pusi nelitum birta long, lasi alangli sitame kacherapdun thek apot nelitum kurvangthu pijirlo, lasi dothulang, ilitum kachinghon ne Doctor Tuliram Ronghang sir sitame labangso oso kesodet aphan kerapdunji aphan nelitum ahin pen sitame choningrilo. La nelitum abangke Karbi Anglong Women Justice Forum Nilip sub branch penlo, lasi nelitum sitame Karbi Anglong Women Justice Forum District Committee abangke Bokajan lo, lasi jasemet nelitum kachinghon dothulang nelitum Karbi Anglong Women Justice Program Bokajan District Committee pen kachiningrithu abangke lalo Borjan constituency, jasemet nelitum kachinghon ne sir EM Surjya Rongphar aphan sitame labangso kesung along cherapdun tha mate cherapdun vek tha pusi nelitum ahin pen ta chiningrilo. Lasi pini abangke rong arat pen danglok nelitum along nangcheto nangcherapdunsi rong basapi pen thurjok setame rong puriar lapen dukandaro along setame sika isi hini hang phisi nelitum non keloji aphan chesiklo lapen lo ta lopo. Lasi ansose laso so keso kemedetji aphan Karbi Anglong arat kethe keding atum aphan an setame choningri parpiklo, labangso keso aphan rapdun pen labangso so keme thekji aphan. Athe alangli duk parpik anlo, api ta ave, apo ta ave. Lasi alanglitum jong aphan jongsi kacherapji aning hang do le pudangte labangso channel along pen nelitum alanglitum non a-ik ke-enbom a GPay number pen setame nelitum pachini ponpo. Amen number pu ditha. Jirsong Kro ke a-ik lo, kesodet abang amen ke Jackson. Jackson Kro. Borpung Harlong Voti arat kaike amatsi chek aphan pen kacheparnang arnivang. Sonsi Borpung Harlong Voti lapen Langlokso arat aningkan ningkan seta tovar lapen dolong nangpiji mene pu pen non kekhibom BJP asorkar aphan choton phonglo. Seta BJP asorkar ningkan kep pleng-et seta Borpung Phonglangso alangroi langthe langpleng seta sai jokje dolong kave ajoine ekeng pen cheparponlo. Lapen poisa kedo atum ke chek aphan pensi cheparponbomlo. Athe tovar kemesen lapen dolong kave pen ajok akahelo pen bepar beha nangkachoklem atum ta kevangji aphan akesung do. Lasi inut beha klembangphu pen kaningjepon ke, neli inutpet kamatha ke laso atovar lapen sorkar atum nangselam pivekpo puke ning kethe ave pusi inut beha klembangphu lapen rong arat atum ningjephre. To tangte lang-ik sinang. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Nangli nap pen hevanglo pini? Neli Dokmoka pen. Dokmoka dei. Ya. Mane la Dokmoka pen ke lo ko-an kilometer do laso dak? Laso dak abang neli chinine, gari meter ta hamadak ma. Oh. Nangli vangver ma? Neli vang ke vangbom ta la-an vang o-e. Oh, tovar ke koson jalo, mesen ma heno? Tovar ke heno-olo. Heno-olo dei. Oh, cha nangli laso tovar aputhak dei, nangli ning the do ma, mane sorkar pen bonai piji pu? Sorkar pen kebonai piji, ining kethe mane kedamtang anta bonai ke bonai pubom sitame pathur kaphai ke bonai o thek ke theklong he. Oh. Aphrang abang ta la JCB pen kebonai theklong he ta. La-an ke pame parpiji pu ke ning kethe ke avelo. Ning kethe ave. Acha la pu nangli vangbom Tarapung Borpung arat monit dopik pu nangli chini ma la? Oh, do. Oh, sitame sorkar atum panung ko ke dei? Sorkar atum panung ko ke, abang to, ke, ini so mini an. Ate barikha arui ta la pulok lo khana nanglitum ba? Oh, barikha arui ta lapulo, laso aphan nangcheparponbom. Oh, nangli ke Dokmoka pensi ke ba? Oh, Dokmoka. Nangli abang ke kopi asangho ne? Neli Phangcho sangho. Oh, nangli men ke? Neli men Jerson. Enta non la kethe keding atum aphan la sorkar kacharibom aphan nangli kopilo choningri pi kangji laso Non ta? Neli choningri biang ke lapulo, mane lapu nat abang ke nelitum Borpung, lapu Tarapung nat abang ke, lapu nat abang ke pu damlo tangte akaprek akhei ke ave. Ave. Athe ilitum Karbi saise lo pu ke kedo. Oh. Apotsi ilitum council along akethe keding atum sitame kematha mane ingjinso ra lapu nat atum aphan rap asonte neli ahin pen ta ning, mane sam-oji. Oh. Lalo ako arve jongsi asapso kejanglo pulotangte nelitum ta ahut pen te dam-un-edet titi. Oh. Mane arleng o mati di ingjir opo gari arlu un-epo, chingdoi ta un-epo lapusonsi konane tame ijo bak sang tekangkok lapuson ta dodun. Oh, to, to. Ante nangli non kejorbom abang kopi abang lo? Neli non kejor abang ke la ice cream si van ba. Ice cream, oh, to, to. Choro. Dongmukak Sidhurampur Nura Club ahin pen Paklongkam Dikrutpi alangsun along kapangthir asai kedengpo. Karbi Anglong pen kelang menei lapen Karbi Anglong angtan pen ansitame kachethangthup alangsun lake Paklongkam arlok along kedo Dikrutpi alangsun. Lasonsi non barla apor kaphang-ok apor ahut sitame kejui kelang lapen lang kachinglu lapuson arnivang ta bang pharo pharo amuluk kejui kelang lang kachinglu chimit mepin asonsi theklong. Bonsitame kejui kelang abangphu abangphi atum kecho kejui aketer bongsisa heihui langroi along kapeterthip lapen bongsisa sitame langroi along kapanghang lapen lang kachinglu abangphu abangphi atum sitame akeng along dong-ak dongphlak lapuson arjulongsi Nura Club ahin pen damsi kapangthir asai kedengpo. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Dikrutpi alangsun along Nura Club patirpi pon pen kapangthir asai keklem pon. Labangso ajaimek labang ke pini Aru achiklo 26 arni si klemponlo. Lapen nelitum Nora Club pen keklempon asai labangke nanglitum non penang an kepangthir asai abang nanglitum thekpon longpo. Lason athaksi labangso alangsun along ilitum Karbi Anglong lapen angtan ansose nongnam kachethang plup lapuson alangsun along ilitum kaike amat ladak nangkejui nangkelang pen danglok kadokave atum aphan sitame nelitum Nora Club ahin pen choningri padikrimlo je nanglitum kecho ahormu hortar sitame wartap tireji aphan lapen ladak dustbin kethikpon do mate aketer kevarji adim, lasi halaso adim along nanglitum kadokave ta kevarpon vetvetji aphansi choningriponlo. Puthot neli kaningje thu kangtung mate kachoro kangtung alamthe abang ke lapu helo. Ladak Paklongkam KSA head branch atum pen isi abirta ke kepachetak do, labangke labangso alangsun, Dikrutpi alangsun along penang pen abangke ok ripon longlelo. Lasi nelitum Nora Club ahin pen sitame labangso alamthe abangke chedondun peme. Lasi labang lapuson akelang mesen mate an nongnam kachethang klong along abangke lapuson asai langno mate ok kiri tap tireji aphansi nelitum ahin pen sitame puthot pachiniponlo. Kardom. Te, kadokave solangdo Karbi Anglong arat atum aphan nelitum Nora Club abitung ahin pen aphrangsi kardom pajirlo, kardom. Lalo je nelitum pini dak ilitum kachethang plup Karbi Anglong arlo chot kali angtan pen sitame la Dikrutpi alangsun kevang arleng abangphu kedopik kepangthir abangphu komhek. Kevang arleng abangphu ke-ong-ong, kelang arleng abangphu ke-ong-ong amatsi hala kecho kejun abong pene mokha ta aning hang aling warta warphru lapuson theklong amatsi nelitum pini kadokave Nora Club abitung lapente ladak Dikrutpi along kepatirpipon laso committee la nelitum duita chepangrumpet pen kepangthir asai klem henang pu pen amatsi pini labangso pini arni abangke nelitum ladak kepangthir asai klemponlo. Lasi non amat ke nelitum un-an ketheklong an abangke ladak laso kejui ahavar mate kelang ahavar along an abang nelitum pangthirponlo. Sitame non kevangji bom helang, arnivang amatsi nelitum kelang kevang pinak apotsi hala kecho kejun abostu sitame aketer kevarji adim along abangsi bangpak abangphu sitame aketer adim vardamvet pu pusi nelitum ahin pen choningriponlo, Nora Club ahin pen sitame. Lasi mo pen nelitum mathabomlo ladak Dikrutpi chot kalilo. Nelitum chesik chedang ke dobomlo kematha ke Kangthilangso pusitame ilitum tourism plot lo ladak ta langdambomlo, nelitum halahai adim along sitame nelitum kepangthir damji aphan chesikponpo. Lasi nelitum ahin pen ke kadokave kevang helang kevangji bom atum aphan an pusitame Nora Club ahin pen kachiningri abangke la keter abang ilitum chepangthir-et thekserlo pute la-an sose kevang ba angtan pen kevangji atum sitame vangthubom helang lapente ingthirjet pen dothekpo pusi nelitum ahin pen pachiniponlo. Kardom. Nang aphai si chetong pensi, chingrum pensi pini laso asai dengpon. Oh, nelitum Nora Club ahin pen abangke nelitum members bang 35 lapu-an sose abangphu muluk ke nelitum pini tongsekot ma chetonglo lapente ladak committee atum ta nangcherapdunlo. Si la-an avelo. Choklo te. To, chorolo nanglitum pherangke bitung vangpon. Nelitum labangso pini arni nelitum kepangthir asai along lason nelitum longponlo. Dak Wala waterfall area mate la Langroi area along ma nelitum bong, penang abong along, bong sisa along. Lasi kadokave nelitum pangrumpet te bong 500 ba 600 ba se susudet tahai. Lasi kadokave ta la Langroi along abangke lang horbong abang bikang kedet aphan chunrilo. Athe mene dak jongsi mo laso asi sai jongsi phukdaklo pute ilitum kechinglu chingthi atum ta, halatum ta mane dong pa-ak pa-o kesiksak dui. Non nelitum kam klembom hotan nelitum ta banghini bangthom ke la chesak ak ason dolo jo. Lasi kadokave aphan ta chunrilo labangso Langroi area along ma, la Langsun area along la bong kebibide, bong sisa abang kebibide aphan chunrilo. Kardom. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon iklo, dome thakme, kurvangthu.